ndi-pregnant umntana wakho ndilapha ndiza kuxelela ezo ndaba ndi-pregnant and then ngoku udakiwe futhi mina hey udakiwe wena awunanzalo wena so manje ufuna ngayi Wow. Yo, I'm sweating you. okay ingane bale yazi andifuna uthetha hello undidisappointile Kelvin andifuna uthetha like andiyazi uba mandithini if ubulapha noba ngendikubamba ngezandla ndlela endicaphuka ngayo yazi yho ingane bale njani uba ingane kabani bendilala nabani ubona leso manje awunayo inzalo yokuzala ingane manje bra usukhulele usuva ingane kanti so wena ima uyandiyazi uba ndiprevent xa ulala nam ngaphandle khondom ulindele ntoni ubungayazi uba ndizawumitha ubungayazi ungizwe wena ungisho once and akunangane mina nawe sisazongibele ngale wow okay He has changed, ne? Yeah. Maybe he loves the other woman. akhona ezayithetha nawe fine hamba iya kwaba bantu banabantwana ndiqibile akhona ezayithetha nawe mna akhona You can ezayithetha hang up nawe anytime you feel like hanging up, ne? yho sis 2 kids. ibo So you are single? jambile Wow. You're even chama sweating. ndibelieve You're even sweating. like uyenza njani loo nto kum Kelvin Exactly. He didn't even seem like that guy. He's so sweet. tell me Yeah. Hi guys. Chomi I'm so akhonde sorry. ngandithembisanga yona like ndathi oh nkosi yami yazi ngena prevent like ndimithele umuntu onje Yeah. Chomi Hey, nama ngazi zawuthini ngithi- ngomntana lona ozayo ke ngoku Siswe attend so Kelvin. When you don't have a baby, and it's- yho that's bad. oh I nkosi think yami my situation is better now. Chomi You feel better, man, because this one is worse. Yeah, I feel better because hers is worse. Yeah. Hi. I can't even imagine if I was pregnant for this guy that says he Chomi like ndiphoxekile va Hey, ebengalindelanga just give up on Mjolo, guys, ne? Just give up. It's not for you, ne? yho hayi ganama Leave Mjolo to guys. Iganama Leave uMjolo. Mjolo to us, guys. Hi. yho Mjolo is a pandemic.